Dame ni batana sumurung sian salut na roha. Ima mangaramoti hati-hati do pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amin. Tabi jala horas marita salutna. Salom, salam sehat. Damang dainang kurian itu kata tatangion mahatan ini bata ima janita partangyangan sia turkuk epistel minggu tanggal 2 Maret 2025 tersurat di 2 Korin bidu tolu ayat 12 satu ayat 10 diuduti 2 Korin bidu 4 ayat sada rodi ayat 2 Huzahama dihita saluhna. Marhiras ni rohas itu dulu hami atong mangasahon pakirimon nasay balga. Dan hutiru hami besi Musa namakukupi bohina. Asa unang diida halak Israel ujung ni na olo salkui. Alai gabe takang do rohana sida ay roni sadarion tong do tertutup perjanjian lama. Jumpa di jahai lauso diukak dope ala holan di bagasan Kristus di pasohodi olo tahe roni sadarion peak do pakku kupi di atas rohana sida ujuri jaha surat misi Musa alai disimulak na rohana sida mandapoto Tuhani buaton nama pakku kupi Tuhani do todi jala iya disi todini Tuhani disido haluau alayang bohita saluna akka nasinondangan ni hasangapa ni Tuhani so hukuk bohita paubaon nama hita gabe turos turpana mandapotton ragam ni hasangapon marburu tutuhan ni todi oppe ala namuzalohami tohonanon sian pangasina di hami dang marnalu jahami sadok hutulako kami do akka nabuni akka sihaida honotto aidang marakal hami jaladang marlau kuwet kami hatan di bata hasit tonganido hupapatar kami gabi jongjong hami tadaw ni rohani saluhut na zolma diadopan ni debata Huria nahina holongan ni Kristus hupuk kamatutu jami tahun marite mengangkat sadah kisah nyata naboi menginspirasi haporsyota memotivasi iman kita ima taboto dora pemimpin Nazi nama Cekejam di Jerman ujui marbuat Adolf Hitler memang kejam dari bana alai monotu akka warga negara Jerman dipuja-puja dari mana saya kira debata sebagai dewa pelindung ni nasida jalan di hati aima dan apa perlu be nasida Tuhani HP sementara adoma sahalak padita namar goar Dietrich Bonhoeffer gabe dikiriti ibana mah halak Jerman di hati ai ala mendewakan Hitler nasida aka omma na nyaloni padita Bonhoeffer nariti jamitana asa marhamu bawani roha sudi halak Jerman asa undang tujol nasida maraposan alai ikut tudi batado nasida marpos roha dan nabia padita Dietrich Bonhoeffer lahu marjamita mencela pendewaan ini mariti radio doaka media sosial na asik alani dunga boy be ta duga akamang duinang alani jamitanai gudang do ancaman narok tu paditai gudang do tekanan tu ibana asa dipaso na marjamitai di pamate radio asa unang torok jolma natu mangingon jaitana manang tu dia bibana saya diawasi dan bebas ibana lau-lau tu sada ingana diintimidasi ditekan jala dilele Allah ya do kana terjadi kamang do inang mabiar do si Bonhoefferon dah di paso ibana na marjamitai dah dan mabiar ibana
Gariada terus do ibana makataon barita nauli sitong. Gariada tahe ditongos ibana do surat tarmahanion tuaka gereja-gereja do tuaka lembaga-lembaga masyarakat do tuaka media sosial asa lam torok jolma boy menjahat. Alani lam rocking do situasi ini lam terancam hosani pendeta Bonhoeffer di tahun 1922 ditakut ma ibana jalan durukon 3 tahun. Salin 3 tahun ini marsia bagi do ibana di hurungan ini ala disiksa. Jalan tengom ma pas di tanggal sia April 1945 diuhung gantung do akhirna Pandita Dietrich Bonhoeffer ima hama matena. Hama kamang do inang mate do parjanya tai. Alai mangul do hatan di bata naji tahun deh. Ala saliring di hurungani ibana nampi di sisa ibana sanga do isura ibana akka buku-buku teologi. Sada sianina terkenal Imam Marjulul harga yang harus dibayar oleh seorang murid Kristus. Harga yang harus dibayar oleh seorang murid Kristus. Di bagasan bukui di surat penimana do songon dia ibana membarita-barita nauli nampe godang hapur suhon do ancaman hamatean alai iko barani do akasisiani Kristusi laho papatarhon sodang hamuliau ni bapa marhite parjanitaonna marhite barita nauli jala aka oma poin-poin penting nasinuraton ni Bonhoeffer di bukui gitu ibana. Anugerah Allah jangan dioperal, kekristenan jangan murahan, dan jangan membuang mutiara Injil dalam lumpur dunia yang sia-sia. Melalui Injil nyatakanlah kemuliaan Allah. Allah bercahaya melalui pemberitaan Injil. Dan untuk menjadi pengikut Kristus ada harga yang harus dibayar. Harga yang sangat mahal, yaitu menanggung segala resiko untuk memberitakan Injil Kristus. Uriana hina olongan. Lausino taida siatun punya tahun. Manau na porsuk do apostel Paulus do aka dongan namar barita nauli. Dihurukkan do ibana. Dipasipal-sipal do ibana. Alani barita nauli ni Kristusi. Di 2 Korin bidusada sian ayat turu sa rode asa plopat budi tadaya kamang inang. Alai nampe songoni dak kia mandele anggo Pauluson. Dak kia mabia. Dang macot imana barbarita nauli gariara tahe. Hidop do marhiras ni roha situtudo kami. Yinna imana mangasahon pakirimon nasai balgai 2 Korin bidutolu ayat 12. Dang magoko barita nauli nabi nari tahun nai sudido huria majak pembarita nauli gabe patarma tutu sodang hamuliau ni Jehovah marjihiti barita nauli kamang do inang diturpuk jamita partang anon di papatar apostel Paulus do songon dia akka naposo ni debata na ikut tetap setia songoni nang akka hiuton Kristus aka Kristen ikut toktong satia di mata parjulu dang marnalo jahami mangula tohonan ninna ibana ope ala nang ujalo hami tohonan on sian pangasina di hami dang marnalo jahami 2 Korintus 4 ayat sadai adong 2 macam molok loja di sana kamang ninang ima loja pardagimon fisik tubuh dan itu akan butuh istirahat. Napa duahon loja pikiran, na budo marsa, budo alani na tertekan dan itu butuh penguatan, butuh hiburan. Na budo na dua hali songgok tu kita coba. Moloholan loja fisik do rupani ay hatok doi boy semua. Boha molo loja pikiran. Odo naboi mambahit bademu hita tu pandilian. Alani ditegaskan apostel Paulus do dang marna loja molo di hata Indonesia
tidak tawar hati. Lapatanda dang mantele dang holsoa. Sitong do ibana maunja ulauna nang pe alani dicai jalani leai do imana. Dituduh di bana pangguturi. Alai nang pe songoni unang mamura mantele akka barbarita nauli ido na kinonahon ni Apostel Paulus. Jalamar masam dituason tunasida akka haliau. Alai marite jami taon. Dia rawon Apostel Paulus do asa unang nialo akka parsahati, unang nialo akka tuas-tuas marite perdebatan. Alai aloma marite pangalahon adenggan pabahenan nastong dot komitmen setia laho papatarko hamuliaon ni Jehovah. Asa marhite pamulau taido kamangwina, marhite akka papahenatai, marhite akka pangalahon taido boy idaon nihala sodang hati uron dot hamuliaon ni Jehovah martihiti ika. Paduaon hidup ibana unang marlaok bain hatan di bata. Dang holan patudu papahenan naringgan do tanggung jawab songon halak Kristen hita, songon sinton Kristus hita. Alai iko boy do tong tapasiding akan aloa. Akan aguni akasiai sihai lahononton iko tulagot bri jala unang marakal tarlumo bima unang marlaok bain hatan di bata. Jangan pernah memalsukan firman Tuhan. Jangan pernah memakai firman Tuhan untuk kepentingan pribadi. Alai hasil tongan hatan di batama si Bapak taron ni akka sudi halak Kristen. Asa Kristusima natajani tahun mariti ganu akka ulota mariti pakatayota. Unang dirita tababurnang-burnang di parmuluan si galupari. Ala taingot na kamangrinang manang dia na taula naima tujuan na ima papatarhon sodang hamuliaon di mata asa sudi boy taruli marnida do makilala tutu sodang hamuliaon di mata jala boy tarpasu-pasu uluna unang alani pambahenan do pangalauta gabi marlauk hatan di bata jala unang matutu gabi teperalat hatan di bata lahok melalui parutungan di kita alain molo Kristus hidup terjadi tahun Kristus hidup namian di parmuluakta dalam marhiti jamita taido patara hamuliaon di bata alai sebaliknya molo diri tahun do terjadi tahun diri tahun do nata paburnang-burnang diri tasadiri do mian di bagasa kita gadi hukum ma bohit tahun sian hamuliaon ni Tuhani. Ido na terjadi tu bangsa Israel na jodoh inna. Ido na kritik ni Apostel Paulus di son atau ya rahodo satia mahita mamaritaon barita nauli ni debata mangasahon asing rohani Kristusi. Anggia matutu di pasu-pasu debata nasa pakubasyota gade boni hakorsiaoni tutorop halak nang majalo barita naudi. Amin. Mauliate ma ale di bata di hatam nabadiai gabi adong bohal ni partonjon nami managori nang haporsiaon do pakirimon nami. Rak masyajar mahami tutu sian hatam nabadiai asa maritei matutu lamar taba-taba parminotan nami talumo bima lam takas sami satia dua lupamu nabadiai atau sudi natumangi honjami tahun sai dapotan pasu-pasu dot asni rohama nasiak koi di bagasan Kristus Yesus. Amin.